Ia foi le talatalanoa i tatou mataupu, mataupu masani foi lava. O le tala na maua mai ananafi ma le tele o aso o lenei vaiaso, ua maea ona totogi e Magele Sekati ia le tupe 175 175,000. Ua maea lana totogi e le Taitaifono a le itumalo faapalota Faasaleleaga Nu.2, le afioga ia Magele Sekati. Ua maea lana totogi le latou aitalafu lena sa i ai, ia po o le tupe na le iloa. O le faaupuga o le tupe lea masalo o se taimi faailoa mai e le alii faipule, a o lea e maua faamatalaga, o lea na le iloa. O le le iloa o le tupe, ia o le mea lena o le a tuu i le susuga le afioga i le alii faipule, e i ai se taimi sau i luga o le laina e faailoa mai. A o le talaaga i le va lea o Magele Sekati ma le faipule lea le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai ma Atinae o Nuu ma Afioaga, le Tofa ia Lagaaia. O le faanoanoaga lena ona e aliali mai ai e le o i ai se tulaga lelei le communication, lelei leaga le communication pe faaletonu le va tapuia, le va nonofo o le alii faipule. O la e lelei le leaga e leai se faaletonu o le alii faipule. Ua leva ona laumanuia lenei mataupu, ae o lo o olo lava le fua ma nofo filemu lava ma alaalatai pea le alii faipule e aunoa ma se gaepu o le vai. Peitai o lea ua gaepu gaepu atu lava le mataupu. Ia ae oso mai le Minisita o Tamaitai ma Tina, o Tina ma Tamaitai, e ese le mea lea e oso agai ai. Ioe. Ua fesiligia ai loa la le tofa a Palauli. Aua o i ia matou i Palauli, tasi lea tootoo o le matou fale Palauli, tofa Lagaaia. O le a taoto la paia ma mamalu o le Lagaaia, leaga e leai se mea la a afaina i fua ia le suafa, e le o le suafa, a o le tagata. Le alii le igoa ia Siaki Tia Ituau. O le igoa o le toeaina lea, o Tia Ituau. Ia po o le ona igoa e masani taualaau ai e le matou nuu ma le matou itumalo, o Siaki. Ia ua leva la ona maliu ia lona faletua ia i si loomatua o Filomega. Aua o Filomega lea sa nofo ma Siaki. Le alii lea o Lagaaia lea. Maliu la si loomatua o Filomega, ia na toatama lea o le aiga ua leai se tausi o Lagaaia, aua o Lagaaia o le tulafale faiupu. Ia e faia upu o le pitonuu lea o matou i Faala. Tulou lava ia le afioga i le aloalii ia Ia Ulualo ma e oo i le aiga suafa i Salaulu, afioga i le aloalii ia Afoa ma le aloalii ia Fuiavailili. Leaga ua ou tausua, taufua le suafa o le afioaga. A o le tatou nuu lava e tasi, tatou o Palauli. Ae agai lava lau au faamatalaga i i, ia leaga o au o le fiu, o le malu o Vailoa lou faalupega. Matua i ai loa fiu i totonu o faalagamaea o Samoa ma ona tootoo. Ia, e le lauga se Vailoa, e le lauga loa la se Palauli. Leaga e faalupega tausisi lea o le itumalo e le i iloa e le toatele. Leaga e leai ni paia maualuluga e pasese ai le lauga a Palauli pe a le lauga le fiu. E ala na lauga le fiu ma tau o le malu o Vailoa, ona e aiga tetele le suafa fiu i totonu o Palauli. O le a le uiga o lau tala? E lua tupu ia e tupuga mai le fiu. O le fiu o le atalii o le Tagaloa, o le atalii foi o le Malietoa. Ioe. O le fiu, o lona atalii, o lona tupuaga o le Tagaloa. A o le atalii o le Malietoa taulapapa. E le iga i ai le faalupega lea o fiu, o ia o le malu o Vailoa. Ia o fiu la lea e tautala, lea e tautala fiu i le lava faamatafale o le lava faaleuso. Ia ma le suafa Lagaaia, ae pei ona ou fai atu, e le afaina, e le taufua le suafa ma faale, e le o leaga le suafa Lagaaia. O le alii lea o Siaki, ua ova le faaletonu. Ua le toa le toeaina. Fesiligia loa la le tofa a le alii lea o Siaki i Tia Ituau. O le a le mea ua tautala ai le gutu? Ma tuuaia le tupe lea fai mai o lea e saili. Lea e tau saili po o le a le mafuaaga. A o le fesili ia oe Siaki. O le a le mea la e faapalapalaina ai le igoa o le faipule ma tauleagaina atu ai ma... O le mea lea e tatau ona saunia lelei i ai mea o Minisita ma faipule, totonu o le tatou FAST. Ia e lava sauni e tali fesili a le media. Leaga o le media e omai mimilo le tala ma faaleaga ai le pati. Ia faauta la oe Lagaaia, ia Siaki, i le mea lea ua tulai mai ua mimilo ese lava le story. O matua tele lava le mimiloga i le autusitala. Talu ai oe lea Lagaaia, le alii lea o Tia Ituau, le alii lea o Siaki. Mea leaga e leaga ai le le faia o sou toalua. E fesoasoani mai le fafine. Aua foi o le igailau a tiga e au le igailau a tiga. O le latou igailau lea lea e lava ai le tofa a tiga i le latou matata ma le latou matafaioi o le faufautua ia te oe i lau tofi Minisita. Le gata o lou tofi Minisita, a o lou tofi faafaipule mo le itumalo. Ina ia e lava taoso i lea aso ma lea aso. Aua sa feoloolo lava le taimi lena e faipule ai, lea na lelei au lauga. Fai mai le toatele o tagata e matamata i le fono a le Palemene, se ou te fia matamata ia Tia Ituau, ia Lagaaia Tia Ituau. Ae fai mai ia le molimau a tagata, e ala ona fia matamata i le fono i au lauga, ona o le manaia o le papaega o folasaga o au lauga. E moi na ona aumai ae te le malamalama i mea na e te tautala i ai. O le tele lena o failauga. E o ao mai mea o folasaga fai si loloto e faaofo ai ma sue ai latou teine. Aua o le mea lena e ala ai ona maua kosiga i ai le lagona o le isi teine ma le isi teine. Ona o na e tau sue ai sau teine. A o se upu lau silafia i upu na e fai ai au folasaga, e te le malamalama. Aua o le mapo lauga ia o le toatele, lau tala sao lava, so o se tagata mapo lauga. O mea na ao, o la e alu e ao mai i le isi tagata, sau loa laia lea e faaofo, taumafai e ofo ai le isi, ofo i le faalogo. A o se upu malamalama i upu la e talanoa mai ai, matua le malamalama lava. Sa sili ai na palauvale. Tala sao lava. O mea la na lea na manaia ai lau avea o oe ma faipule sa feoloolo. A ua e agai loa e avea ua siitia lou tulaga i le tofi Minisita, ia ua ia tasi lea fiafiaga mo Palauli, ia matou i Palauli. Ua toe foi atu se isi vaega, se isi tofi, ua toe faatietie le maasalafa lo matou itumalo o Palauli. Ua i ai le isi Minisita. Ma foi o lea sa Minisita ia, ia matou faipule e toalua. Le afioga ia Mulipola Agalosa, ia ma le afioga ia Leotalaki. O lea la ua faaseese mai ma aveese mai tofi Minisita o matou faipule ia e lua. A o lea foi la ua toe tumau foi a le isi, lea la ua tumau lava Palauli, aua foi o lea ua faaminisita le isi matou faipule. E liolio ai foi la lou au lagona, e tatau ona ou tausi mamalu i le matou faipule o Lagaaia, leaga o le matou itumalo. O aso ia, e alu atu lava le matou itumalo o Palauli, o le pule a Lilomaiava, magafa le Lilomaiava. E alu atu sao ai i Tafua, latou a tau ai o Tafua ma Salelologa, latou a tau i o i Asau. E a oo lea na taamilo ane ia Samoa, ia Savaii, ia la i o i Safotu. Toe taamilo mai foi laia lea tau mai i Faasaleleaga. Tele ia o le pulega po o le po o vaega o nuu e i ai le Lilomaiava ma ona suli. E aga foi toe tau i Asau, ona o suafa uma ia e i ai i taitoatasi i nuu uma ia, o le tele. A tatou vaavaai foi la i totonu o le faafanua o Samoa, o le tele ia o le mea e tau o Palauli. Ioe. Aua o nuu ia e amata atu i Tafua, Salelologa. O Salelologa la, e tau ia le Lilomaiava i ngā faamatai, faamatai foi lele faavai le taua tele. Ae tau lava le tino usi. E i ai paia ma mamalu o Salelologa, e afio mai o Kapaau. O Kapaau, ia o Tia ma Lumanuvae, tino usi ma le Maopu. E ou fesuisuiai lava faalupega, aua la e le oo lou lau talanoa tele. Ou te magumagu i le va tapuia. Ae ka toe foi mai le tatou mataupu. Oe lea siaki ki ai kou au. Faasao ou gutu. O tuusao lava. A o le faasao ou gutu, tautala ma le sao. Ae aua e te taumafai e faaleaga le pati. O le pati o le mea e au uma i ai nai tagata, o nai tupu ma ee, o nai tiga, o nai tama matutua, ua loa la latou tautua e ui i le 5 nei tausaga, ae ua leva ona tautua mai foi. E ala i le fia maua o le saolotoga o Samoa. O lea ua saoloto Samoa. Ua saoloto ia Samoa le atunuu. Ua leva ona tau mai ai tuaa ina ia maua so tatou Malo saoloto. Ae na saoloto mai Samoa i le 1962, seia oo mai i le 1992, ina ua tulai mai faigamalo nei ua pulea i lalo o le aiatatau. Ua tatala le Universal Suffrage foi lea le 1988, ua avea loa, ua matai, ua aveese matai ma le faamatai, ae ua amanaia le aiatatau. O le aiatatau lena na finau ai loa Tupua Kamisese Efi e fia avea ia ma Ao o le Malo. A tamaaiga, lea na fai ai lana tala, e le na o ni tamaaiga e au i le tofi Palemia. O le tatalaga maiga o le aiatatau, na mafai ai loa ona Palemia se tagata e le o se tamaaiga. Aua o le mavaega tuu tofi lava ia ma le mavaega tuu o Samoa, ia na mavaega tuua mai anamua, ona o tamaaiga e au i faatumutumuga o tofiga. Faatumutumu i ai Samoa, na o tamaaiga. A o le a le mea na tulai mai? Ia, ma sao mai nei tofilau totonu. Sao mai ai ma le aloalii. Sao mai ai loa ma Tuilaepa. Sa feoloolo la le tootooalii ua laga e tautupu foi le tootooalii ia Tofilau. Sa feoloolo foi la le ia le aloalii ia Vaai. A o le sau lea o Tuilaepa Sailele, e le o se atalii o Malietoa. Ioe. O le sau lea o le tagata kaa. O le tagata na ola i Tutuila. E le iloa po o sona tama ea le kolea. Pe a sona tama le kolea. Pe a le tama sao na o Sailele. Lea la ua oo mai loa le aiatatau lea, lea ua tuufau le atunuu. I lenei 40 tausaga na tatou toe pologa mai ai ma tatou tokologe i lalo o le isi Samoa. Aua o le mea sao lava lea na tatou tokologe i lalo o le Samoa na fanau ma ola ma o le tagata e le iloa po o fea e sau ai. O lea na tokologe ai nei tatou tusa la, o lea faatoa tatou toe foi foi i le tutoatasi. Aua o le ola pologa o Samoa i lalo o Sailele, ona o lona faasinomaga e le o se Samoa maoioi. E leai sona tuaa na oti i le mau. E leai sona tuaa na maliu ma ofo atu lona toto e maligi mo Samoa. Ioe. O le mea lena. O le mea lena e leai na saunoa, saunoa pea le tupua Tamasese Efi. O nei tagata, e leai ni o latou matua na maliliu le mau. E sao, ou te faasaoina aua o au la o le historian. O lau lea mataupu. Mai le talaaga a Samoa. Talu mai le taunuu papalagi ma latou faga, aumai lava faafesuiai faga i le va o papalagi ma Samoa. O le taua foi lea i le va o Malietoa Laupepa ma Malietoa Talavou. O le tama o Malietoa Laupepa o Malietoa Moli. A Malietoa Moli, o lona uso laitiiti Malietoa Talavou. A o le uncle o tama ia, Malietoa Talavou ma Malietoa Laupepa, o le la uncle o Malietoa Gatuitasiga. Aua foi o le tama o tama ia, o Malietoa Vainupo. Ma e uso Malietoa Vainupo, ma Malietoa Gatuitasiga. Lea la ua tolu ai nei itupaepae o le aiga Sa Malietoa, o Suli o Gatuitasiga, o Suli o Talavou, ma Suli o Laupepa. Ia po o Moli. Ae ina ua oo mai le vaitaimi ua mavae atu ia Moli, Malietoa Moli. Ia sa fekokoa'i ma fekuakuaga'i ai aiga Sa Malietoa. Ua mana'o Malietoa Talavou e avea ia. Lea la na Malietoa ai loa Talavou. Avea loa, finau loa Malietoa Talavou. O ia lea o le a sosoo i le nofo. Ae paga, na sosoo le nofo a Malietoa Laupepa. Oo mai loa i le 19, sorry, 1871, na faasolo mai ai i le 1860. 1860, a o le 1871, na matua faateteleina ai le taua a le aiga Sa Malietoa. Na matua faatetele ai lava le taua a le aiga Sa Malietoa. Na tau, na toe tau lava le aiga Sa Malietoa i le 1871. Tala faasolopito lena o le lalolagi, ma le tala faasolopito foi lena o Samoa. Leaga o tasi lea tupu tautaua o Samoa, o le Malietoa. Ioe. O le fetauiga la lea i le va o Malietoa Laupepa ma Malietoa Talavou, na ala ai loa ona ofi mai totonu, totonu o le Malo o Samoa ia papalagi ma latou faga. Ioe. Ae i ai lava le mea na tupu i le taunuu mai o le lotu i le 1830, sa faamauina ai e taunuu faatasi mai lava le lotu i le 1830 ma le uluai faga na maua, na maua i luga o le vaa lea o le savali o le filemu. Leaga na omai sauni lava le savali o le filemu, e le gata na omai ma le Tusi Paia, ae na omai foi ma aumai ma le puipuiga o le puipuiga o le latou misionale po o le afioga i le ia Ioane Viliamu, John William. Lea la na tulai mai ai loa. Ua ala ona oo lau tala i tua, o le faasologa mai o le aiga tupu o Samoa mai ia Salamasiga, seia oo mai ia Malietoa Laupepa. Tusi loa Malietoa Laupepa. O le mea e malie ai, e le i i ai se sootaga. E le o Malietoa Laupepa o se tino moni o le Aiga Tupu, leai. E leai se tino moni, e leai se gafa o Malietoa Laupepa e tau ia Salamasina. O le taimi tonu lava lena ua i ai le sui o le Aiga Tupu, o le suli moni mai le laina o Salamasina, tama o Tupua Tamasese, le tama aiga o Tupua Tamasese Titimaea, le Tuiaana toe Tuiatua. Tuiaana Tuiatua Tupua Tamasese Titimaea, o le suli moni lena o le Aiga Tupu o Samoa. O le ala lena o le taufaifai o tagata i taufai foi le aiga Sa Malietoa, o le ala foi lena o le lua o Aiga Tupu tetele o Samoa, le Aiga Tupu Sa Malietoa ma le Aiga Tupu Tafaifa. Ae o le a ou toe mei mai luma, ia oe Lagaaia lea Siaki, po o Siaki Tia Ituau ma le le au, le toe au. Ioe, Tia Ituau le toe au. Ua ova lou le toa, ua ova lou taufaaleaga. Aua e sili ai le tau faapena, o le taufaaleaga. E se a mea lea ua taua le upu lea taufaaleaga? Ona o lea ua e le tali faalelei ma e taumafai e teu le lua va. Ma e tali mai o le isi foi Minisita, o le isi foi faipule o le FAST. Aua o oe o le faipule o le FAST, o oe o le Minisita o le FAST. E ui o lea e fetotoai le mautonu, ona o taitaiga leaga a Fiame. Ae tatau la ia oe Lagaaia, ona e puipui le pati. Tatau ia oe Lagaaia lea Siaki, Tia Ituau, ma le le au, ma le le toe au lava, ona fai lou mafaufau ma faaaoga lou mafaufau. O le a le uiga o lau tala? Ia e iloa tautala mai luma ma e iloa o lea ua uma ona faamaioio atu e le itumalo Faasaleleaga numera 2. Aua foi le nofo o kamalii ia ma Faleupolu. O lea ua uma ona totogi le tupe. 172,000. E ui e le i maua tonu e le i saunoa mai ia le alii faipule ia Magele, le afioga ia Magele Sekati. A la ua uma ona totogi le tupe. A o le tupe foi, e le i aia. E le i aia e le faipule. E le i faaaogaina e le faipule. Leaga na matuai tautino lava ma avatu e le faipule lisiti ma faamaoniga. O le faaaogaina o le miliona a le latou itumalo Faasaleleaga numera 2, e le i faaaogaina e le faipule le tupe lea. O le tupe lea fai mai, o lea le na le iloa. E i ai le tagata lea na tala i tua le tupe lea, ma o lea e i ai faamaumauga. Lea la e i ai se taimi aumai e le alii faipule le tulaga lena. A o le mea lea na saunoa i ai le alii lea, o lea ua gugu ai le toau. Ma luluina ai ia lea foi faipule. A o lea lava na luluina mai isi nei faipule mai le amataga. A o le fesili, o le a le mea sili ona taua? O le a le mea sili ona taua? O le le totogia o le 175,000, o lea ua uma ona totogi le tupe. O le a la nisi mea e sili ona taua e tatau ona e faapea mai oe lea Siaki le au, po o Siaki Tia Ituau. Tatau ona e faafetai mai i lou uso a faipule. E te lua faipule mai i totonu o le faigamalo e tasi, ae faatuatua le Atua ua tasi. O le a la le aoga e te fia lauga ai ma fia mamapo i au folasaga, ae e te le iloa fai le va tausi. E te le iloa tausi lou va ma lou uso o oulua o Savaii. Ioe. Ae silasila i ai i mavaega. Mavaega e le uso na taua na taule le taua ona o lalo o fesootaiga faapalauli ma le faasaleleaga. O le a le mavaega? Na le toe i ai se taua o le atiatipa. ina ua malo le taua o le pauamea, ina ua tuli mai lava le tuliga o le taua, sau mai Palauli, sopoia Salelologa, oo mai Safotulafai. O le a le mavaega a Safotulafai e le fetalaiga ia Tuilagi ma Namulauulu, Palauli, a e afio mai le mea nei, o lau talaga atoa lena. Ae taofi le taua a tama ia. Tama la ia e toalua o Kia, o Tui ma Tapusoa. Lea na ala ai ona maua le faalupega o tama ia, o le uso na taua. O le uso na i ai le taua. Mavaega lena. Mavaega tausi lena a Palauli ma Safotulafai. Na mavaega tuua, o le mavaega e tausi le ava fatafata. E le toe i ai ni taua. E le toe i ai ni fetuatuanai. E le toe i ai se felamatai. A o le fesili, Lagaia, o oe o le tulafale faia upu, o oe o le Palauli. A e tilotilo mai la i le lua va o le aiga Salevaalasi, le aiga lea e te lua faafesagai. O Magele o le aiga Salevaalasi. Toalua ia alii taua o faasaleaga e tau o aiga Salevaalasi. O le Matautia ma le Magele. Magele ma le Matautia. Aisea? O le fanau lea, fanau lea a le aiga Salevaalasi. Mai le gafa i tua o le tama o Matautia le toa. Ioe. Fanau mai ia Mataafa i Vailoa ma Faleata. E i tane a le i'a. Fangaua ia usiga le toa, kusiga le toa. Lea na maua ai Matautia tu i le toa. Matautia tu i le toa. O ona alo Magele ma Matautia. Lea na omai ua nonofo i i, ona o le usuga mai a Matautia tu i le toa i le kenge o Faialofa. O le alo o le Ulupuao, Magele le Ulupuao, faaee ai le gafa i ina. Lea na maua le faalupega o le aiga Salevaalasi. Ioe. Le afio o le Toatoalii ma le aiga Salevaalasi. Afio ai foi Fonoti. Aiga Sa Toga-i-le-Ono ma Toga-i-le-Ono. Ioe. Sua ai foi Tagaloa i aua Vaiafai. Muliaga tele i Vaisaulu. Ia, a o le tenge, o lo o i ai le papa o Iva i lea i Lalomalava. Tele o gata faaga. Ioe. Ia o paia tausiga o i Iva latou. O aiga tupu. A o lea la ua vaavaai atu, leaga o lea foi e i ai Safotulafai o tausia le aiga Sa Malietoa i Sapali. A o lea e le o amanaia e oe tia ituau ma le au. O le va nonofo na e tatau ona fua i ai lau talanoa. Aua o lea ua talanoa atu au o Fiu. E le o se fiu faapipii. Fiu ua uma ona fai le matai ua leva. 20 tausaga o le matai. Uma ona fai. Fai le nofo, lesitala aloaia, o le sulimogi. Sulimogi lava. Ia, o le tala lena e faamalulu atu ai foi i suli ma feoi a faapea o faafofoga mai ua afaina i sou lagona ia, ae leai e le o agai atu ia outou. E agai lava ina ua ia aiatatau tuusao. E avatu sao lava ia i le alii lea o siaki o le matou itumalo, o le matou nuu i Palauli. Leaga ko mei. O le maliu ai o Dr. Kelolaiga Sigavaiaga. O le maliu ai o Sigavaiaga. O le maliu na mafua ina ua Ka'u e le loomatua o Sigavaiaga ia Fiame le mafuaaga mulimuli lava ma lona magaoga mulimuli. O le magaoga mulimuli o Sigavaiaga, o le tusi e faatatau ia Samoa ma lana faigamalo. O le tusi lena na tapena e le loomatua o Sigavaiaga. O le oo mai la o Sigavaiaga i le mafutaga lea, na amata mai ona aliali mai ae ua fai si leva. Ae amata ona aliali mai i le faatautoga, na faatauto ai ia le FAST i lalo o le faleie, ia po o totonu o le faleie. Lea na faatauto ai, aga o le taimi lena na aliali mai ai faiga uo nei. Sa tu ma lagolago ia Sigavaiaga ia i le tulai mai a le faigamalo a le FAST. Lea la na auai ma faamamalu, sa auai e fai ma nisi o malo faaaloalogia i le aso lea, aua e toatele foi malo faaaloalogia a le Pati a le Faatuatua le Atua Tasi na auai i le aso lea. Lea la na i ai le afioga i le Polofesa po o le tamaitai o Dr. Caroline Sinavaiana. Sinavaiaga la, o lona magaoga mulimuli lava lena. Na fia vaai ma fia fai sana faatalanoaga. Aua e so o se tusi lava e tusi, aua o le teine po o le matata a le afioga ia Sinavaiaga, o le tusitusi, o le tusitala, o le historian. Pei o au, o au o le historian, but la e fai si maualuluga o faailoga o le historian lea. O au ia e gata le degree o le BA, luga atu le mea tau masters, e 2 tausaga e sue ai, ae alu e toe aoga, 2 tausaga e toe aoga ai, faatoa maua lau master. Ae i ai la le isi faailoga i luga atu o le master, e 2 foi tausaga e sue ai, e tau o le PhD, o le Doctor of Philosophy. O le Doctor of Philosophy o le faailoga mulimuli lava i totonu o le lalolagi atoa. O le PhD. Se e uma loa lau first degree, o lau first degree o le BA, lea la e i ai au. E level lau BA ma le LLB, o le LLB le tauga o le loia. O le BS, le tauga o le Bachelor of Science. Ia, o le BM, le tauga o le Bachelor of Medical. Le e ave ai loa le tagata ma fomai. Aua e lua ituaiga fomai le sese ai le atunuu. E ese le, ua nofo tagata aumai le upu foi lea o le doctor. Le e fai ma igoa taualaau e faaigoa ai le tagata ua maua lana BM, po o le Bachelor of Medication, po o Medical, Bachelor of Medical. Tagata la na e maua lana Bachelor of Medical, e tutusa lelei lava lana level ma au. Tala sao lava. Mea tau bachelor. Aumai loa le faalupega o le doctor lena, ua mix together ma le doctor lea i luga lona faailoga e tau o le PhD. Ae le talafeagai. E ese le fomai. Fomai lava ia o mai. Ae le se fomai le mea lea i luga, lea e maualuga ai le lalolagi. Ae uma loa le mea tau PhD, fai loa lau service e 50 pe fia sefulu tausaga, ia na maua loa laia lea o oe o le polofesa. Avea loa oe ma polofesa. Ioe. Faasologa na mea. O le magaoga la o le tamaitai polofesa, e suafa ia Sigavaiaga, ia Fiame, se i faatalatalanoa o le a fai lana tusi mulimuli. O le a faatino ai le tulaga lena faigamalo a Samoa. Fai le talaaga o le faigamalo a Samoa mai le amataga. O le talaaga lena o le faigamalo a Samoa, o lau tusi lena o lea e fai. Fai lava se tele o lau tusi. E lua au tusi lea e pending lea e fai lava, fai se tele o le galuega. A kou manatua mai Samoa o la'u poloketi muamua ua complete. Gae e i le maota o Samoa la'u siaka tele a, ola o la se siaka. O le ulua'i tagata lea i Samoa, o a'u, tulou ne i te i ua viia a'u ae le vivii la i le Atua. Ua i ai se ulua'i tagata Samoa ua na mafai ona tuufaatasia se siaka, family tree o Samoa o au. Tasi a le pepa tele na ua tusi ai. A o lea foi la ua sauniuni au i la'u tusi aloaia le faiga o le mea lena. O la ua halfway le faiga o le tusi. Ae tele lona laasaga. Ioe, tele lona laasaga e ui ai. Malo soifua Joseph Mose, ia Pelenato, Salainoupule. Oh, Pelenato Salainoupule. Malo Pota. Pelenato Salainoupule, Sakapuala le igoa lea o Salainoupule. A o Joseph Mose, foliga mai o le tagata lea o i ia matou i mea lea i le matou nuu i Papa. Talofa atu nei taeao i e o faatoa maimoa mai, le paia ma le mamalu o Samoa. E laualuga ia te au le faaaloalo i le va tapuia. A o lea ua tatou oo mai ia Sina Vaigaga, o le a faapuupuu atu pea leaga e tele tatou issue i lenei aso. Talofa i si au uo faapitoa lau Afioga Aveao. I lau matia, lau matia manu, ia leaga e paia lava ia kama le ulugatanifa. Ia o kama foi mai Faleata. Soifua manuia Fuimaono Vesi, soifua manuia Pale Aleki. Ia ma le afioga ia Fuatino Pele, kenge o le alo Figuguti o le matua o Sakuala. Fuatino. Sori Cap. Oi ia, malo Sori, Sori, Sori. Ei, uso. Talofa fale meaalofa Pale Aleki, Muelu o Kesene, i le Ganoa Pulepule, Tasi Sua, malo soifua, Rob Fali, talofa Rob Lee, Tili Lavea, Tili Lavea, Tili, Tili, malo soifua Tili, lau fetalaiga Maguleleua, ia po o lau fetalaiga Leulumoega, soifua manuia lenei taeao. Sala Joseph Tausilia, malo soifua Tausilia, pei a soo kei ka lea o Tausilia. Leaga lea na ou fai atu au o le Amoa. Ko inga ingoa ia Tausilia. O Amoa la Tausilia ma Amoa lau ma Fiu Laumaka e le auso. O au ke sau mai le gafa o Fiu Laumaka. Mea lea na ou fai atu au o le Samusu. Le Misio Matafeo, talofa MKN Nasa Leo. Talofa Josefina Saifagaloa Niko. Josefina Saifagaloa look like Ben Tawala, Owen Faumuina, talofa Owen, malo soifua lau uso. Moses Robertson, malo soifua faatasi mai Brisbane, Australia. O le a tatou mei le mea na maliu ai ia Sina Fikeo. Sina Fikeo, na iloa loa e le loomatua o Fiame ua sau i tua le lipoti a le forensic audit. Ua tei a Fiame o lea o le a sauni o le a provide e ia le tele o information e faiga o le tusi lea. Taumafai loa Fiame e kili ia. Leaga o le tusi lea na taumafai i ai ia e si loomatua lea na maliu. O le tusi e aofia uma ai faamaumauga o mea na tutupu. O le tusi foi lea, o le a faamalamalama ma faamaumau ai mea na tutupu i le faigamalo. Ua pei ona ou fai atu, o le tusi lea na saunia e le tiga ia Sina Vaiaga. O le tusi o lona igoa Faigamalo po o le talaaga o le Faigamalo o Samoa. History. Le government history of Samoa. O le history of Samoan history of the government of Samoa. pe a faapalagi. A o le faa-Samoa ia o le tusi, talaaga o le faigamalo a Samoa. O talaaga la o le faigamalo, o mea ia o lea la a tuu i totonu o le tusi. Lea la na matuai sau lava le polofesa, ua o le tusitala aloaia, o le tusitala lauiloa, o le tagata ua sitiseni i Amerika. Sina Vaiaga. O content. Content o igoa po o topics, po o titles, subtopics, mea ngai totonu o le tusi, o aka, mea faapena. Ae ina ua maua mai le tala, ua aafia, maua mai faamaumauga a le audit, forensic audit, lea e aafia Fiame i totonu o tupe ia na i ai le faigamalo a le HRPP. O le ala lena o le taumafai loa o Fiame e fai se auala pigi ai le ia le tamaitai tusitala. Ioe. O le a taatia ma faagataina, ona la o le le i oo atu le tatou suesuega i le soona o le mea. Lea la ua oo lau suesuega, ua ala againa o la i ai ae ou te musu e fai ni assumption, ou te musu e fai ni tala e faaauau o le mea la na e soo. Leaga e tatau ona ou faia se tala ma le mautinoa. A o mea mautinoa la lea ua avatu, leaga la ina ou tago loa faasafua atu. Ae sosoo le tatou mataupu na i se taimi. Te i taumafai e sailiili i le intention la lea na sosoo ai, le motive. Seia oo lava na faatino ma le poloaiga po o le a le faatonuga a Fiame na fai. A o ai na fai i ai faatonuga a Fiame? A o ai foi le toatele o tagata ia na involve i le aso lea? O le mea la na le fia faamaonia, leaga e aafia ai tagata lautele. E i ai e e aafia ai. Faamaonia loa, e iloa po o le vaiaso fou e alu atu ai. A o le mea muamua lava lea ua faamaonia mai, ina ua maua, ina ua maua e Sina Vaiaga, o lea e aafia ai Fiame i tupe palapala ma tupe eleelea ma tupe gagaoi e le HRPP. Lea o lo o teu agai o i Panama Papers, lea le ina avatu ia kamupani foi e tau o tax haven, tagata milionea, teu atu i o le SIFA. Ia tupe eleelea ia e avatu e fufulu mai Samoa. O la i lalo Samoa, e la i lalo a Samoa i le mea e tau o le blacklist. O le a le mea e tau o le blacklist? Tax haven. Tagata ia e mumusu e totogi nei latou tax. Le au milionea. Ona evade ifo la ia lea o latou teugatupe pe faaui atu e teu aloaia i Samoa, aua e leai ni latou tax e tepia. A o le mea lea matua lilivau i ai lo tatou atunuu, ona e le o mafai ona aliali mai luga ngā mea, lea e ufufi e kasi ngā mea lilo Samoa, lea e ufufi i lalo. O le lē talanoaina mai e se faipule, o se minisita po o se tagata maualuga, e oo i loia. A o lea e i ai latou tupe eleelea ia e teu faafaigaluega. Ae le o totogia foi ni latou tax. Ioe, aua e tatau ona totogi ni tax, tai pei o le ololoia ma le tigaina o le atunuu. Aua o le fesili tele lava lea, o le a le mea ua ala ai na totogi atu lafoga ai, le a le mea ua avatu ai tupe a tagata nei e teu i Samoa, le au milionea, ae le totogia ni latou tax. Aisea? Ae tolu lava mea maoae la i totonu o Tulafono na fai e le SIFA, lea ua pasia aloaia na pasia. Tasi ia Tulafono leaga na faia e le HRPP. Mo le silafia Samoa, Tulafono nei na fai ma pasia e le HRPP ina ia faatu ai le SIFA. A o la la i totonu o le sifa isi Tulafono matautia ma ogaoga, e le mafai ona tapa ai igoa, igoa o tagata ia e le o ano i le sifa. O le tala la e sau i totonu, e le o se tala foi lea kiliva mai au, a o le faamaumauga la e i ai i totonu. Pe a e alu e te suesue atili i totonu o le sifa ma le running o le sifa i Samoa. O le sifa e le amanaia pe le require, le a faa-Peretania, it's not required. It's not a requirements. E le o kea le sifa pe avatu le igoa o le tagata e ona le teugatupe. Pe fai se financial, le mea ka o le year financial po o le annual report o le mea tau tupe a le kamupani lea e teu atu i Samoa. E leai se mea faapena. E leai foi se source of income po o le source of money. E le declare-ina, e le, tusa o mea na e tolu. Mea mua na so o se tagata milionea, so o se pisinisi lava. E tatau ona iloa, po o ai le tagata e ona le pisinisi. Tatau ona iloa le owner. Tatau ona iloa le mea e nofo ai. Location, o le igoa o le tagata, o le igoa legally o le tagata. Aua e lua ituaiga igoa, e isi tagata e tau latou igoa, pei o luga o le Facebook, luga o le social media. E ese igoa ia e sau ai. Ae ese le igoa legally. Tusa la le point muamua na lea ua pasia e le HRPP i latou Tulafono faavalevalea. E le moomia le mea lena. E le moomia se igoa o se tagata e teu atu ni ana tupe faaagaaga i totonu o Samoa. O le mea lona lua, e le moomia i Tulafono na pasia e le HRPP i le faavaeina ma le tausia o le sifa. Sea, se talaaga o le teugatupe a le kamupani lea e teu latou tupe i Samoa lea e tau o tax haven, po o kamupani tetele, po o le tagata mauoa lea e musu e totogi ana lafoga, a o lea e alu atu totogi faafaigaluega i Samoa. E le moomia la e le sifa, e le moomia e Samoa, aua o le sifa o le Matagaluega lea na faia faapitoa e le HRPP ma le faigamalo a le HRPP. O lona long form, Samoa International Finance Authority, faapuupuu la, SIFA, S I F A, SIFA. Ae a faaumi, Samoa International Finance Authority. Lea la e tau o le SIFA. Mo le silafia la, leaga o lea e faatoa maimoa mai isi. O le SIFA la, lea ua uma ona ou avatua, e tolu lava mea kukū e tatau, ma e tatau, ma e tatau lava i atunuu e mamā ma amiotonu ma sao le faatinoga o faigamalo. E moomia mea nei, o le tagata sao, o le igoa sao o le tagata e ona le tupe, lea ua teu atu i le SIFA, o le financial statement i le tausaga a le vaega lea e ona le tupe, po o le kamupani e ona le tupe. Mea ka o le annual financial year, annual report. Financial year annual report. Tolu, mea ka o le source of money. A faa-Samoa, o fea e sau ai le alagatupe? Se alagatupe e sau mai ni popo, o le faiga o le popo lea e ala mai lea e maua ai le tupe lea. O se ʻeliga auro, mea na ka o le source of money. O fea e ala mai ai le tupe lea? E se na, o se tupe na maua mai fuaga popo, aua la o aso ia, tele ia o matou i Savaii, ia, tailo ia outou na e nofo i Upolu. A matou i Savaii o le popo o le koko. O alagatupe, mea la na e tau o le source of money. Mea na e tau o le source of money. O le alagaoa. Fea e auala mai le tupe lea la aumai e teu i le bank. La e vaai vaai a le bank e vaai, sorry. Tai 2000 le vaiaso alii le tupe a le tagata lea. La e vaai i latou computer. Aua e alu e teu lau deposit lau tupe, o mea na e vaai e le bank, e tilotilo i ai tagata o le bank. Ae fai foi Tulafono a le bank, e saga e sau faamatala mea ia leaga o mea o i lalo o le Privacy Act. E le mafai ona e declare ina information o le bank a le tagata lea. Pei o le mea lea ua solitulafono ai nei ia HRPP. Ia, le la oo atu ai le tatou mataupu i le mea lena. Ioe. O le mea la lea ua oo mai le tatou faasoa. Mafuaaga na maua ai ia si tatou teine, tatou teine lea o, ioe, lau teine o Fiame. Aua na faapea pe se tagata o la e talavou aua lea e le i faia se toalua. Ae ua leva ona ou alu atu ou te faamalamalama ia Fiame. Ia leaga ua fai si loomatua ua toeaina Fiame. Ia e fetaui lava la ia Fiame ma le alii lea matou, matou tama palauli lea e le isi toalua tia i tua. Le iloa po o le mea lena lea e faapea ai ia. Le iloa po o le mafuaaga lena na le ana manao Fiame mai le alii lea. O uiga e fia alu ia Siaki po o tia i ituau. Ia o uiga iloa atu o la e malie ai le loto o Fiame i le alii lena. Ua fai se la tietiega. Le iloa foi ua tietie solofanua le vaega lena. Aua foi o le maita'i le Fiame e fai latou taavale solofanua. Ia manatua le toeaina e tetele ona vae. Toeaina lea matou o Siaki. O le matua tetele lava o vae o Siaki. Pe tolu ea vae o le toeaina. Oi leai, sese au. Sese au e le tolu vae o le toeaina. O lea la ai o fai se la tietiega solofanua ma Fiame. Po o le ala lena ua leai na tautala mai ua au i ua pagao ai foi faaleaga le FAST. O le matua, o le tala lea na fai e le alii lea, o le matua ou le fiafia ia. A lea ua uma ona toe totogi aloaia le tupe. O a nisi mea o i Sili ua uma. A ua toe foi mai la ia Fiame i le mea lea na maua. E iloa Samoa. Tasi lea mataupu pito sili ia, ua ou tau atu. O le matua lilo lava, na o lauli lava le toa o Samoa lea i ai la e mafuaaga na o le tasi lea mataupu le sailiga o le amiotonu. Tasi lea Tulafono, pe 7 Tulafono la e i totonu ma ona lala. Le faavaeina o le pisinisi lea ma le vaega lea o le Malo, ua leaga o vaega o la e i lalo o le Malo, tumaoti. Lea tau o corporations ma authorities, leaga o Samoa ma lana faigamalo, e i ai mea e tau o ministries, Ministry of Police, Ministry of Education, Ministry of Health, Ministry of, lea sa i ai le MNRE, Natural Resources, Ministry of Women's and Developments, Social Developments, Ministry of Justice, you name it. There are a lot of ministries. But a sau loa la i lalo o mea tau o corporations ma mea o faatotoga tumaoti a le Malo, lea e i ai le EPC. Ia lea la e i ai ma le water, o le Water Authority, le isi, tourism. Vaega la na e tau o vaega tumaoti po o faalapotopotoga a le Malo. E lavea ai foi la ma le SIFA. O le SIFA la, pei ona ou fai atu, Samoa International Finance Authority. Latou la lea, lea la te gafa ma le teu faa le teuga o tupe a tagata milionea ia e teu atu i Samoa. A o mea ia sa tatau ona fesiligia. O ai tonu e ona le tupe lea e teu atu? Lua, fea ni talaaga o tou tupe i le tausaga faaletupe? Ua e tatau ona tau atu. E iloa ai po o le a le tupe lea, o fea e sau ai le transaction a le tupe lea ma le tupe lea. Leaga o lea e teu atu i Samoa. Ona foi o Samoa, e ala ona fesiligia talaaga o tupe, ina ia tilotilo i ai le bank, le SIFA. Ina ia latou mautinoa ai, o lo o follow lava Samoa i Tulafono ia na faavae talu ai nei o le anti-corruption. Anti-corruption. O Samoa o le isi sui lena o le anti-corruption. O le mea la lea ou te fia tau atua, ua uma ona join Samoa i le mea lea o le tetee i le faalapotopotoga lea a le lalolagi o le anti-corruption cooperation or anti somewhat. Ae fai mai ua le gata pei ua join ma auai o se isi sui o le e keke'e atu i tupe palapala ma tupe foi e palapala e avatu kaka i Samoa. Money laundry. Lea na ala ai ona ave Samoa ma tusia le igoa o Samoa o le atunuu la i lalo o le blacklist. Tole, ae malie la le mea. E fai mai o le member, ae leai ma se follow po o mulimuli. Leai ma se tino mai o la e faatino le tiute o Samoa, o ia o se isi member o le faalapotopotoga o le anti-corruption. A tau loa le anti-corruption, ne sau ai le upu foi lele antichrist. Antichrist o le faa-Samoa o tagata e keke'e ia Keriso. E tai pei foi la o le mea lea. Anti-corruption po mea o le faalatua. Ia ma le anti-laundry money. Keke'e i tupe palapala. Na ua leva na i ai Samoa lea pe ua 3, 4 tausaga talu na i ai Samoa. Ae oo mai le faatinoga o lona tiute o ia o pei foi lava le mea lea e maua ai Toga ma Fiti ma isi atunuu o le Pasefika. A o la e teu faafaigaluega ai tupe nei. O latou Tulafono na pasia, fai mai ia Tulafono na pasia e Tuilaepa ma le HRPP, latou te le moomia ni igoa o tagata la e teu atu latou tupe i Samoa. Mea muamua lena lea ou te fai atu ai Samoa, e le moomia i Tulafono. Tulafono faavalevalea na faia e le HRPP, la e i ai le loa lena, le Act, Financial Act. Somewhere lea se i uma toe avatu i le isi tatou polokalame la soo ai, ma sosoo atu ai ma le mea lea ia Sina Vaiaga. E le moomia i lalo o Tulafono pasia e le HRPP, mea nei e tolu na ou avatua nei lava. O a mea e tolu? E le moomia le igoa o le tagata e ona le tupe lea ua teu faaagaaga atu i Samoa. E le moomia se financial statement po o le talaaga o le tupe i le tausaga atoa. E le moomia le source of money. O fea e sau ai le tupe? Se alaga tupe e sau mai le aisa, o se alaga tupe e sau mai le oil, le suauu. O le tagata lea o le milionea, a o le tagata lea la e fai, la e own ina le suauu i fea? Iran. O le milionea i Iran po o le milionea mai Amerika i Alaska, ona o Alaska lea e i ai le isi oil supply. Ia po o se milionea mai Lusia e fai ni ana vaa fagota. Ko i ngā fesiliga e tau fesiligia, o fea? O fea le mea lea e aumai ai alagatupe a nei tagata? A o toe iloa le tali. Tele o le au faatau aisa, le au cartels, tagata e run ina le aisa, o i tonu lava la i ai. I tonu lava le ne teu ai tupe le au aisa. Ua ou maua. Ua ou maua. Faamaonia. Lea ua i au faamaoniga. E lua tagata ai aisa mai Mexico ma Colombia. O tagata milionea. La e i ai latou tupe e teu i Samoa. O le piga o lau tala, e le tau o ka atua. Tusa o Toga o Fiti, e i ai foi tupe la e teu a le aualii ia i Fiti. E i ai foi le mea faapea Fiti la i ai. Kau maua mai Samoa. E le se tala fatu lau tala. O toeaiina ia e toalua, o le isi alii o le Mexico, o le isi toeaina o le Colombia. O toeaiina ia e toalua, e i ai foi le mea faapea pei o le sifa i Samoa, e i ai foi le latou mea, e i ai foi le mea faapea Fiti. La foi e teu ai tupe a tama ia e toalua. E oo foi la i Toga. La foi e i ai le faalapotopotoga faapea a Toga, e teu ai foi tupe a le tagata mai fafo. E i ai latou tupe eleelea palapala, lea foi e avatu teu i totonu o Toga. Leaga la e polofiti ai foi Toga. Maua ai tupe le au Toga. Ke le polofiti o mea ia, tele le aoga. Tele le aoga o le sifa. Talu lava ona tatou ola mai a tatou laiti, ua leva ona i ai le sifa. tatou te le iloa le leaga o le sifa. O le leaga o le sifa, o tupe eleelea. Ua. Mea foi la nga le malaia ai le tatou manu Samoa. Ona e le o ni tupe lelei lea e run ai. E sao lava. Ne i te i ua ita se isi lau tala, ae ala ona malaia le manu Samoa, tupe eleelea. Tupe eleelea la e run ai. Leaga o le auga ma le faamoemoe na ui mai ai le sifa, na ui mai ai le mea lea mai o i Panama, alu atu i Wikileaks, o le Wikileaks, lea na latou maua faamaumauga o talaaga o tupe a le au milionea, lea na fai ai le faamasinoga aoao o le lalolagi na fai ai o i Geneva ma o i Peretania. O le Wikileaks na laga le mea lea. O le uluai pisinisi o le uluai kamupani faasalalauga o le Wikileaks. Na latou muamua mauaga mea nei. Amata loa na laga atu ai ma Panama Papers. Lea na maua atu ai ma John Key. Lea la e maua atu ai loa ma le kamupani lea Fonterra ma Veisek, Veisek ma Fonterra. O loia tautaua nga nga la faavaeina le pisinisi lea i totonu o Panama. Fonsek, ma Veisela. O Veisela ma Fonseca. O toeaiina ia e toalua. Faatalofa atu i si ou tuafafine lea o Alaimalo Tiatia Luka, malo le soifua sister Perelini Lameko Masoe, talofa, malo le soifua manuia i lenei itula o le aso. Faasolo mai loa le tatou faasoa la i le mea lea ina ua teu atu e le Fonseca tagata ia tupe i o. Ae le mafai ona iloa e tagata lautele tai pei o oe ma au ia nei tagata. Aisea? E le o tapa e Samoa igoa o tagata. Ae gala na ou iloa igoa o tagata ia. Tagata tonu lava ia lea na liki mai ai. Lea e i ai au information ia e sau. Lea e sau mai o le Wikileaks. E maua mai o le Wikileaks. Na ou matuai au dive in i totonu. Aua e eseese tau suesue. Tatou te o uma i luga o le Google maua mai ai. E maua uma mai i luga o le Google mea ia ou te sue, lea ou te maua mai. Ou te le alu e sue mai se isi lava mea, e maua uma i luga o le Google. Ae eseese tatou sue. Eseese mamao tatou sue. Ioe. Ou te le fai atu lava mea ou te paoa pe a. Leai. Ona o le atamai ma le iloa na show mai e faiaoga na ou aoga mai ai. Mea na e taua ai le mea lea o le aoga. Tau mai e faiaoga, faiga o le mea lea o le suesuega, faiga o le fetuunaiga o mafaufauga ma lagona, sailiga o lea mea ma lea mea, mea tau o le thorough analysis, thorough research, most thorough research, most thorough analysis, how we analyze things put in circumstances, e i ai mea tau o methodology, ma quantity research, e i ai mea tau o quantity and quality research. Methodology ngā mea nei suesuega. O le mea la lea ua tatou iloa nei, e tele, o aisa uma la i Samoa, la e maua, la e avatu i fafo. Aua o le fesili tonu lava lea foi na ou fesiligia i lou mafaufau. Faafefea ona oka? So se mea i le taimi nei Samoa, ae te oka mai fafo. Lea la avatu se tala, aua o le fesili la lena lea la tatou oo, matua interesting le tatou topic lea ua tatou i ai. Tatou te nofo lava tatou ma tatou fesili. Fesili ane oe ia oe. A e oka sau oloa mai fafo? Faitaitaiga. Tago e oka sau oloa mai fafo i le isi atunuu. A faapea o au se o au lea ou te nofo i nei i Niu Sila. O le tele o matou nei i Niu Sila, e i ai a matou fualaau, o vailaau, o ofu, o seevae, o le uaki. Matou te oka mai i Amerika. O isi aulo ma isi filifili aulo, o uaki aulo, matou te oka mai o i Filipino, o Malaysia. Ia, o matou TV lea, e i ai lau TV lea o le Samsung. oka mai o i Singapore. Ioe. E i ai isi au fualaau ga faakagata matua. E oka mai Amerika. Fualaau faakagata matua. Faamalosiau. Kau ia o fualaau faamalosiau. Faamalosi ai lota tino. Oka mai la e, o mea la ia ou te fai atu e tau faamalamalama ia, ia le mea lea. E faaaoga le mea ko le online. Yes. E faaaoga le online e order mai ai mea nei. Oka mai ai mea nei. Faaaoga le initaneti, mea faapena. A o le mea la e faaaoga, faaaoga, ua o le fesili na faafefea la na pay le oka lea. E leai ni oka e faaaitalafu na fai. No way, no wholesale, no, no, no. No wholesale faapea e ke oka se mea e free, no, no wholesale. You have to pay it. Faafefea na pay? Credit card. Credit or Visa card. Aua e lua mea, ese le credit card, ese le Visa card. Sometimes o le mea e tasi. But perhaps o le Visa card lea ua powerful taimi nei. Ona i ai lona Visa debits. E foi le mea ka o le Visa card o la i ai le credit totonu. Maua mai. O le Visa card e international tele lona va. Lea le maua le visa foi la lea, oh, fai lou visa e ke malaga. Kau loa le pula le visa. Tusa la o le va o le isi Malo ma le isi Malo. International. E le mea la ngai maua mai foi le Visa card. O le international buyer, international customers. O le va o le isi, o le customer la e international. Mai le isi atunuu. La e faatau mai lana oloa i le isi atunuu. O le fesili la le la a kali mai Samoa, se i kali mai se tagata i luga i faamolemole. Lea la e kali mai le isi uso lea, PayPal. Yes, PayPal le isi. Ae moomia la e le PayPal le Visa card. Po asa faavale, yes, sao oe, PayPal. But o le PayPal o le app. But at the same time, e moomia foi la le e le PayPal le Visa card e lesitala ai. But o le app e faaaoga la le PayPal le pay ai, e ave au tupe mai lau bank, ave i totonu o le PayPal, ia oka loa le PayPal. A o le tupe lea e ave i totonu o le bank, o lau lava tupe lea la e atu i totonu o le bank, ia na e lesitala loa laia le le app lea o le PayPal, e oka mai ai au oloa. A o le taimi e ke alu e faatumu ai lau i luga o le PayPal, e moomia lea, le i ai o lau Visa card. Moomia le i ai o lau bank card. Ioe, e fesili mai le vaega lena i atunuu. E eseese foi ia PayPal ma o latou lesitala i lea i nuu ma lea itumalo. A o le card la lea e masani ona oka mai international order products. Faaaoga ia Visa. O le fesili la, e tofu ia au ai aisa ma ni Visa card? Common sense, ah. Bank transfer, yes. Le fai mai ia le susuga ia Perelini Lameko Masoi, o le bank transfer. Ia, kasiga peimeni. Ae bank transfer e masani le va o aiga, le va o ka ika ma la kamupani, va o ka ika ma le isi tagata ta te iloa. Bank transfer e fai i luga, e le faia ni randoms. Ae randoms pe a faaaoga le mea lea o le bank transfer i le isi atunuu. Se a, se a happen mea nga o money transfer, fai ai mea nga o bank transfer. Bank account. Ia, e link ma le bank account. Yes, pe a fai nga o payment. Pe a fai nga o payment internally, mea ka o local banks. O local banks e happen ai le mea lea e aumai i le atunuu. Lea ua toatele o lou fesoasoani mai, faafetai lava e amanaia ma le faaaloalo a outou fesoasoani mai. E ala i le tau faamatalaina mai o peimeni. How we pay things. But remember, just to give you a reminder, O lea tatou te talanoa i le va i fafo. Faafefea la ona pei le aisa lea? Faafefea le au faatau aisa lea lea i Samoa ona oka mai latou aisa? Bitcoins. Sau le isi tali o le Bitcoins. Manaia, manaia le saunoaga a Telo ma Lase. Yes. Bitcoin. Faafefea la ona maua ni Bitcoins a tagata la i Samoa? A Telo ma Lase. Manaia lau tali Telo ma Lase. Faafefea, o le fesili lena lea ua avatu nei ia oe lea Telo, si ou uso o Telo po o si toafine o Telo, Telo ma Lase. Aua le ita a o pei o le faasoa lea avatu. Lea ua e fai mai Bitcoin. Yes. Manaia, faafetai mo le Bitcoins. A o le fesili, e i ai la ni Bitcoins a le au Samoa? Le ku le ia le aisa. E ni PayPal la la vaega le Samoa. Ngai tamaiti e kufa le aisa. Ah, tatou mafaufau lea ua avatu le taimi, na o sina 2 minute. E inu ai lau ti. Faamolemole tulou le atunuu leaga o lea e inu atu. A o le fesili lena. E, faapao le gafoa lea le taamilomilo lea ua leaga. O le kalimoni a Samoa, e leai ni PayPal a si o tatou atunuu. E iloa a i ai ni tagata o lo o faaaogaina le PayPal ma le Bitcoin ma le Visa, e tau feoloolo atu e leaga lea e le i leva ona tatala mai. Ua vaai i le news lea na sau le isi breaking news, faatoa fai lea o se Visa card ma ni credit card. E ia na o le credit card. E le i ai se Visa card a se bank i Samoa. Na o credit card. Ia. Ae seasea na o ai na o tagata lea e nonofo i Niu Sila ma Ausetalia la e o i Samoa, la e mafai ona oka mai ni latou oloa i fafo. Ioe. Faipule. Fai mai le tali a le susuga ia Telo. Telo Malase. Po o Malase. Faafetai ia Telo le tali mai. Fai mai o le Bitcoin a faipule. Ia. Bitcoin a faipule. Ae ke iloa outou. O ola la ngā mea o Bitcoin a faipule. E le ola i Samoa. Ia ka ilo. A o nisi ngā vaega manaia le tali lea Telo Malase. Bitcoin. Aua e kasi ngā super money o super you know, operation nei ngei mea kau money, kau kupe. Ioe. Ioe. Manaia tali o mai, talofa fia high profile more money, yeah, amongst them. Yes, manaia le tali na fia. Ae pei o le fesili lea ua avatu nei i le tatou atunuu. Ia, aemaise le aumai mua mai i le tele o le operation lea le gagā i Samoa. Ma le fesili e le mafai ona tali e se isi. O ai lea o ka mai aisa? Afai o au lea e kuleia le aisa i Samoa. Debit Mastercard, o le tala lea to'i ngā utavai. Yes. E i ai mea ka o debit Mastercard, e i ai Mastercard. A o le fesili, e i ai la ni debit Mastercard i Samoa? E i ni mea, e i ni card e o ka mea nga. O le Visa card e fa, e mo'i a o debit Mastercard ma Mastercard. O mea nga o mea local i totonu o le atunuu a ia. Pei o kākou, ngā ua tele a tatou taliua mai, ioe. Ngā e tali faa-local mai i totonu o lou atunuu. Totonu o le tou atunuu. Ae a vaai loa le va i fafo, international. International. O le kala Peseta foi lele. Lea fai atu Loau e e nofo i lalo Peseta ona o lapisi lava mea la e talanoa mai ai. Ia, ae fai mai ia Peseta Vaifou, international, international. O lea la ou te talanoa atu ia te outou Samoa faamolemole, o lea tatou te talanoa international. O le fesili la lea Samoa, e i ai la ni tagata international i Samoa? O ai ni tagata international o nonofo i Samoa lea latou te oka le aisa? Ha? Se i tali mai se isi. E ai ni tagata o lo o faia ni latou e faafefea ona ave la le tupe. Tasi lena fesili tele lava. A uma nei la lea ua uma nei ona faatau le aisa, faatau le aisa, faatau le aisa, faatau mai le aisa. A, manatua lea ua uma ona sell le ae alu atu le tagata lea e faatau le aisa avatu le tupe i totonu. Nofo loa le auvaega faatau aisa lea ma tuufaatasi. Manatua lea e masani ona faaali mai osofaiga a leoleo lea e faasau ai le aofaiga o lenei ola se cash a. O le fesili la lea, o fea e ave i ai le cash lea? O fea e teu ai? Ia e tele ana teu e latou i latou fale. A, o le tali sao lava o la e teu i latou fale. Ae e le umi, e le, e le, e le nofo ai pea i le fale le tupe lea. Has to be something e ave, e ave ai le tupe lea i fafo. E tatau ona fai se auala. A, fai se auala ia oo ai le tupe lea i fafo. E oka mai ai le aisa. O le a la le auala? O le a le auala e oo ai le tupe lea e koleki i Samoa, lea e maua soo atu e leoleo lea e sau TV, lea tatou te vaai lava le maua e leoleo o tupe ia pe a oo nei ina maua le au ai aisa. Lea e maua, lea e aumai faamaoniga lea tatou te vaai uma i ai. A o le fesili tele lena, e faafefea la na ave le tupe lea i totonu o le bank? Aua o le uiga o lau tala, e leai se isi lava pe ave le tupe lea i le EPC, leai e le, e le o le EPC e ave i ai e teu ai. Leaga o le EPC o mea tau uaea eletise. Pe ave le tupe lea i le ofisa o le vai. O le a le Matagaluega e tau, e, o le mafaufau o tatou e lelei mafaufau. Tasi, tasi lava le mea e ave e teu ai. O le a? O le faletupe. E ave i le faletupe. O le fesili la, o a faletupe la i Samoa? O ai faletupe la i Samoa la e ave i ai tupe ia e maua o le aisa? A o ai igoa o tagata la, la i Samoa e ona ia e ona ia ia keugatupe ia e keu ai le aisa? A, matua manaia le tatou polokalame i le aso lenei, ona o fesili uma ia e tatau i so o se leoleo suesue ona oo i ai lona silafia. Afai la e leai se leoleo e oo lona silafia i le mea lea ua ou fai atu ai, ia le ala lena o lou nofo ma lalau le valea o le mea o le leoleo. E ala na agatonu ma sao au tala e fai, ona o le atamai la na faalemafaufau faaletagata e lelei le suesue. Lea la ua avatu ai au fesili tetele na, matua tetele au fesili koe lapopoa. E le i ai ma se polokalame faasalalau. Ai ma se tagata faasalalau, media or whatever, nusipepa, po o ai lava le media i le lalolagi a Samoa, whatever. E le i faia e se isi le fesili na. E le i suesuea foi lau tali, lau suesuega lea fai atu. Lea ua tali mai nisi fai mai o le Western Union. Tali mai nisi fai mai o Pacific Commercial Bank. Yes. Ae faafefea la ona ave i totonu o le Pacific Commercial Bank? O le a le igoa lea e teu ai? Manaia. O le a le, afai la o le Western Union, o le igoa o ai lea i totonu o le Western Union? Aua o i ina la e iloa ai lua le tagata lea e run ina le aisa. Ai le tali e ese le manaia o lau suesuega ma le mafaufau, common sense, tatou na aumai e le Atua. Ae afai o le tagata ua leva ona mafaufau, vaai le leva ona faia o lenei mea tau sue, tau sue, tau sue, tau sue. Au faalogo atu foi i totonu o le o fekaufaaiga i totonu o le Palemene. E leai foi ma se isi o le Palemene e se faipule lava faapea e oo i ai sana tala i le mea lea ua oo i le tatou talanoaga i le aso lenei. O le fesili, aisea? Ia lea ua tali mai se tasi foi o sui i lenei taeao, susuga ia Tia Kalolo, aisa account. E sao ia i si tama lea. Lona uiga a le iloa la se tagata, o i ai sona igoa, o le a la le igoa o le account, o le igoa faaigoa ia Aisa account. A o ai la le tagata? Vaai lea i ai, tatou vaai i ai. O le fesili tele lena, matou te igoa la a i ai se tagata fai news, se tagata o le a maua le tatou polokalame, matou te igoa la a alu foi fai lana ia polokalame, ma alu faasalalau agalea ia, e na te le oo, e le oo le mafaufauga lea e fesiligia le mea lea. Matou te igoa leaga o tatou, o le tele ia o le au atamai, le au poto valea lea e i ai nei. E maua mai lona poto mai le isi tagata faasalalau. Ia sau loa lea fai mai o ia e ogaga mea ia. O ia na sailia le mea lea e maua. E i ai le isi tagata faasalalau lea e ola nei i le lalolagi nei tatou te ola ai. E faia le mea lena. O le tigaina o au e tasue mea, ae alu fai mai ana faasalalauga. Ioe. O le fesili la lena lea ua fesili atu ai Samoa ma le agaga faaaloalo, faaaloalo tele. Matua tele lava le tatou fesili i lenei aso. Ma e faatupu manatu. Matua, o le fesili lena. E le mafai e se isi, le mafai e se tagata ona lafi ai le mea lea. Aua afai e i ai se tagata la e i ai sana account le Western Union po o whatever bank, aemaise le ANZ. ANZ le bank pito sili na ma le Western Union. O le aga la o le Western Union, o le money transfer. O le money transfer le e i ai lona le isi sikepu. Le isi sikepu. So, at the end of the day, e maua, leaga e legalize le Western Union. E legal. Afai e legal foi la le bank lea o le ANZ, aua e legal foi. It's all legal. E matuai faatulafonoina uma teugatupe. E fesiligia foi e bank i totonu. Not only e fesiligia tupe ia e o atu i fafo, but o teugatupe uma i totonu o Samoa e fesiligia le source of money. Fesiligia. A e alu e fai sau bank account i Samoa, tailo i ai po ua e oo i le mea tau tulaga faapisinisi. Wow. Na i ai lau lesitala faapisinisi i Samoa. Mea tau mea ia o gafa ma suesuega. Ae ua penti lau laisene ina ua ou sau nei i Niu Sila. A ua le faaauaua ona toe faafou. Ae i le taimi na ou alu e tatala lau laisene faapisinisi, o mea na na fesili mai ai. O le a lau alagatupe, o le a le igoa o lau pisinisi, o a au agavaa e faatino ai lau pisinisi, lea na maua ai lau laisene pisinisi i Samoa. O le a la le bank e teu ai lau pisinisi, lea la teu ai au tupe. Faauka Samoa, o mea uma e alu le process, so o se mea, so o se mea. E alu ma follow uma le process. O le fesili la lea e tulai mai. Afai la o latou ia e faaputu faaputu tupe ia, o fea la faaputu ma ave i ai? E i ai se latou vaalele, e i ai se vaalele a vaega ia e lele ane ma le tupe lea, lele i le ea, lele mai loa laia lea i fafo avatu ai le aisa. O le tali e leai se latou vaalele. E leai ni latou vaalele o. Ia tailo i le po. Po o atu ni vaalele i le po. Pei o isi, pei o mea na o laga o faiga na o mea la e tufa i totonu o Columbia. Faaaoga mea o vaalele laiti foi. Na o atu lea drop i luga o mauga. Ae ualesi mai lalo o le mea lea ua pau atu. A o le fesili la, faafefea ona ave le tupe lea lea ua maua, lea ua collect mai nei i totonu o le aisa. They collect a lot of money. Faafefea ona ave i luga, avatu i fafo. O le isi foi, o le isi foi fesili tele, e talia i fafo le tupe Samoa? O talia i fafo le vaega le, le oka mai aisa le tupe Samoa? Ma le tele o fesili. Ah, tusa ua ala ona ou lagalaga ma faaumiumi le tatou talanoa i i. Ona, o le fesoasoani tele lava lea i leoleo. Leoleo e tatau ona iloa e leoleo lau polokalame lea. Ma amata ai loa la ona faatele le mafaufau. Aua e pei ona ou avatua i le isi au post, e le statistics ia mafaufau o leoleo. E le statistics. O le upu lea o lau strategy, maua mai ai le gauga lea o le statistics. A strategy la lou mafaufau, whanau mai ai le upu lea statistics. O le tagata e mafaufau e i ai faataatiaga mamao, e i ai lana vaai mamao. Ua le gata e vaai atu i luma o le telefoni lea faapea, oh, o tagata ia e matamata mai e lea ua afe ma ona tupu. O tagata e matamata mai lea ua toe oo mai i lalo i le 300. O le toatele lena o tatou. E gata le vaai i luma o le telefoni. A o tua atu o le telefoni, e le oo i ai le mafaufau o le toatele. E faapena le toatele o tatou la e faigaluega i le ofisa o leoleo, la e avea ma leoleo. Aisea? E mafua mai, e le o lava ia training. Le lava facilities, le lava training, e ulumalo, ua masani le circumstances la i ai ma le environment Samoa o le faaulumalo. Ma tauvalea ai loa ma latou, tauvalea ai nai leoleo, aisea? E le o o e faalautele ma sogasoga, ma o e fai le upu foi lea a Keriso, tuu le upega i le loloto. O le taliga ma le faafitauli o nei mea uma, o le tuu o le upega i le loloto. O le a le mea e ala ai ona tuu le upega i le loto? O lo tatou mafaufau na aumai e le Atua, nonofo lava tatou ma faalautele o tatou mafaufau. Aua o le fesili tele lena. Aisea mea e ala ai ona tele lou au mafaufau ma maua au fesili ia ua avatu? Aua o fesili na e tatau ona, e le o fesili na ou faatupua, ae o fesili faasuesue. O fesili faasuesuega na e tagata atamai, e ituaiga fesili na e fesiligia, e tatau ona faaaoga e leoleo e fesiligia. Tau ale, a pea o au o se leoleo, ou te mafaufau faa-strategy. Oh, e maua la i i. Aua e tatau ona i ai le account e teu ai le tupe lea, tupe Samoa. Ah, manatua tupe Samoa, tupe ia e ao mai drugs, e ao mai aisa. Aumai loa la ia lea ave i totonu o le bank. O i la e fesiligia, o ai la le tagata lea e i ai le account i totonu o le bank lea e teu ai tupe ia? O ai? O i loa la e maua ai, aua leaga e so o se taimi pei ona ou fai atu, so o se taimi e tatala ai se account a se isi i totonu o le bank, e fesiligia le passport, e fesiligia le pepa fanau, e fesiligia le nofoaga e nofo ai, o le numera o le telefoni, o le nuu, address, o le tupe, mea uma. Fesiligia, so o se tagata e tatala sana bank account, o mea uma lava na e tapa e le bank. Pe Western Union, ne fai mai ai se Western Union, e ala o se bank le Western Union o le institution. O le mea ka o le financial institution money transfer, mea ka o money transfer. Pau ngā lakou matafaioi, ae could be, e mafai ona fai mai ai le ituaiga mea lea. Pe afai la, o le tagata lea e i ai lana account i i, o le leaga e le mafai ona talia e le Western Union se account faapea Aisa account, no. E leai se tagata igoa ia Aisa account. O mea uma la e manatua foi le Western Union, o le matua strict foi ia latou policy. E le mafai ona tatala le tupe pe a le lelei foi le sipelaga atu o lou igoa. E vaai ua oo lava igoa o lou igoa moi, a ua fesiligia e le Western Union. A o le Western Union o le mea tele i le lalolagi e soo ai le lalolagi. Ae po o le a le le lava, le le atoatoa o au evidence e faamaonia ai oe, e le mafai lava na mafai ona fai se operation i totonu o le Western Union. Aisea? E fesiligia e le Western Union le sao o ou information, o oe lea, o oe lea. E oo foi la i le bank lea ou te fai atu ai, BSP lea i Samoa, la e i ai le BSP, ia ma le ANZ. Aua o le Samoa Commercial Bank ia, o le bank lava latou i totonu o Samoa. Afai la, faataitaiga, afai la o le tupe lea e koleki mai tua, le aisa, omai loa lea i tagata na ave i totonu o le bank. O ai la le teine, o ai le tama lea i totonu o le bank lea e faitau atu pe le au aisa, vaega le aisa. Tasi na fesili. O ai la tagata ia i totonu o le bank lea e taliaga tupe le au aisa? O ai le tagata la e pule le bank na ona tatala se account a le vaega ia? Tasi na mea e mafai e le ofisa o leoleo ma le Matagaluega o Leoleo ona alu le latou investigation e i totonu o bank taitasi e mafai ona faaaoga le latou jurisdiction o latou o le a? O le malu o le Malo. Jurisdiction na leoleo. O au a le leoleo, afai o au se leoleo. Taimi a pe a, say for example, scenario, ou te tu i luga, faaaoga lau aia, lau power. Leaga o le leoleo, e i ai lona power. O le a le power o le leoleo? O le power o le leoleo, o ia na te arrest ina le tagata solitulafono, o ia na te override ina le interview ina o le tagata o lo o i ai ni masalomia. Mea ka o le override, overruling o se mea e control se faafitauli. Overruling. And there are things going around and scenarios, circumstances, ma le area la i ai ua sau ua amata ona vesivesi, ua escalate ai ma escalate se vevesi. Then, if there is a police officer over there, he has the power or she have the power to what? To overrule and control the crowds. Yes. Mea nga e fai e le leoleo. O le leoleo makaala o le leoleo e iloa o ia o le leoleo. E ala ona le faaaogaina e Samoa o latou tiute, ona o le mea lea. E i ai o latou valaauina, e i ai latou pei la o valaauina o ia o le leoleo, o le lona valaauina o ia o le faipule, o lona valaauina o ia o le Minisita. Ae le malamalama i o latou tiute la e fai. O le ala foi lena o le tele o faafitauli ia o lo o maua ai le Malo o tatou ma le mautonu ai ma le lelei ai le faatinoga o galuega. Ma sau ai loa ma le tele o corruptions ma le faafitauli o le faitioina e le mamalu o le atunuu, ona o le le malamalama i a latou mea la e fai. O le le iloa o latou tiute tau ona fai. Ma le le iloa faalautele le mafaufau. Tagata e thinking foi lea lea ka o le open-minded person. O le thinking positive. O le tagata foi lele e optional. E le laku kukaia mai le mea e tasi sau loa nofo. Leai. E le o ni mea valea foi lea o tautala. So se tagata e atamai ma loloto le tofa. E faapena. E oo atu i ooooga o le mamao o lana vaai, e le gata i luma o le telefoni lea na ou fai atu ai. Le a tatou me'i. A o le a tuu atu pea i lau faautautaga mamao Samoa ma lau maimoa faafofoga mai ma lau maimoa matamata mai ia te au i lenei aso Toonai. Ia le tatou mataupu lena. A o le a tatou me'i. Tatou me'i atu ia Koleki Filo. O le lona tolu ai nei o au polokalame i le teine leoleo lea o Koleki Filo. Lea na na laulauvavale i nisi o tamaitai tusitala, o lea na rude, faaali lona le migao i le mamalu o Samoa i nai tama ma nai tina, o nai tuafafine ma uso sa fai le latou tetee i le aso 2 o le aso 25, aso 2 o le vaiaso lenei. Lea na o atu ai ia sui foi o le atunuu e fai le latou tetee. E alu ifo ai le teine na faaali ane nisi o faaupuga malomaloa ma faavevesi. Lafo ni faamatalaga e le talafeagai, e le afeifeia. Leaga o le leoleo ma so o se tagata faigaluega a le Malo, e tatau ona usitaia le code of conduct. Tatau ona mulimuli le mea e tau o le code of conduct. E le gata i ai le policing rules ma latou regulations, obligations, o latou o le oath. Ae i ai foi ma le taiala a le PSC, leaga o le PSC o le pulega a le Malo e pulea tagata faigaluega uma o le Malo. Tagata faigaluega o le Malo e tau faa-Peretania o public servants. Ae pulea mai la i o e le PSC. O le isi foi la na vaega tapulaa e faafoe ai le PSC o amioga taualoa ma amioga tausili. A o le teine la lea o foi a Koreki, le leoleo lea lapoa e improper. Pei se size o se mea valea tulou Samoa. Lea na faia uiga le migao. Ma e leai se Tulafono e sili age i le Tulafono Faavae. E leai ma se tou feau leoleo tou te taofia ai. Ma e le tau fesiligia foi se pemita. Tou te taofia ai le Tulafono lea lea. O le Tulafono lea lea ua to atu violate. Mo leoleo uma o Samoa na latou taofia e oo i le Komesina. Aumai ai Komesina pito sili na faavalevalea i le lalolagi o leoleo. O oe le Komesina pito sili na sau totonu sa e leoleo ona o lau alu e te matamata i mea o i'a foi o le sami. Aua o le pau lava lena o le mea na sa e faia. Taimi o e i Nafanua. Na e alu ai i tai na le pau lava lau mea na lou matamata i ata o malie, ata o laumei. Ia na e sau loa lea e ai laumei ai i totonu o le ofisa o leoleo i lau mea lea na fai i teine e toalua ina. Lea na fagagau ia oe tulou Samoa. Lea la e omai foi tagata o lau aufaigaluega, e le iloa feganui, ona foi e le iloa e oe ganu. Ia tuuaia ia le ganu aua o le mea o lea ua ou ula atu ai o le mea o le jokes. Aua e so o se tagata lava ia e faapena. Ae o le mea lea o le o le foi ia, o le le iloa faatino le galuega faaleoleo. A, pe a tatou vaai nei la i faatinoga a leoleo ia na taofi ai le mamalu o le atunuu. O le mamalu o le atunuu, e i ai le latou special law, Tulafono faapitoa a le mamalu o le Samoa. E le moomia se fai o se pemita. A fai le pemita, pei o le mea lea, aua o le pemita, e fai e le solo tetee. O le mea faa-HRPP, o le mea na create pe na fausia, pe na pasia e le HRPP. Ae le o se mea na faia e le atunuu. E le o se mea na faia e tuaa ua mavae. Na ala na maliliu o tatou tuaa, ia ona o tatou saoloto. Ina ia maua e tatou le savali, savali filemu e aunoa ma le lotea e se isi. O le a le mea na ala ai ona tatavaleina Tupua Tamasese i le alofi i le tolu? Aisea? Ua lote fua. A o le savali lea na alu o le savali filemu. Savali filemu. Savali lea na savali atu ai le afioga ia Tupua Tamasese o le suli o Salamasina mai le gafa o Salamasina o le aiga tupu. Tupua Tamasese le alofi i le tolu. Ma tama aiga o Tuimalealiifano ma Faumuiga Mulinuu muamua. A o le a le mea na tupu? Galoki, galoki foi e leoleo. Ai leoleo, leoleo Niu Sila. A lea foi ua tau aliali mai i le omai o leoleo ka loke le atunuu. A o tatou a tagata. O le Tulafono pito sili lava lea na ou inaina ai. O le omai o leoleo e toe faamanatu mai ia Samoa. E toe omai e toe fai le mea lea na tagata valeina ai Tamasese. Toe fai tu ma aga amio puaa tulou, amio puaa, amio manu. O ai na alai na maliliu tuaa o Samoa. Na ala na tutoatasi Samoa ona o le ofoina atu o le ola. A o lea ua omai tagata nei leoleo paupaua, o ai aiga o nei manu? O ai aiga o nei manu na faalavelave i le atunuu, na faalavelave i tupu ma tamalii o le atunuu, lea na o atu ma latou pepa. Ua tou silasila i Samoa ou te le tau fai atua. Ae o lau lava tala, ou te le taitai ou fefe ai. Leaga o le aiatatau lea Samoa o lo o i ai le faavae. Vaega 13. Vaega 13 o le faavae. Ioe, vaega 13 o le faavae. Vai lau faavae, lua mea la le foula e mai luga i o. Faavae Samoa ma le faavae faapalagi. Ioe. E ala ona ou pisapisa i mea nei, leaga o le suli. A o le suli o e na maliliu i mea ia. A o le isi foi ou great grandfather, na loka i Vaimea. Na kasisi i Vaimea. Ioe. Na iu na maliu si o matou great grandfather lena, Faumuiga. Ona o tu ma aga nei a leoleo. Tu ma aga faaleoleo nei. O le fia pupule kuku i tagata, tagata ola o tagata o le atunuu. Ae na ala na tupu, o le taumafai o Faumuiga tatou e fai lana solo tetee, e tetee mai ai leoleo Niu Sila. Leoleo Niu Sila na o atu e tafaga mea o taifau. Fai mai o aso na, sa fai le Tulafono a Niu Sila. Auiga loa leoleo i tua, e o ma mea o faga. 1930, faasolo i le 1931. Tausaga na e lua. Na i lalo i tala faasolopito o Samoa. A o le mea lea ua faamatala atu, o le mea moni lava na tupu i lou great grandfather. Faumuina tatou. I papa i Puleia. E o atu la mai lea e tafaga, o la e fai le fono o le matou nuu. O le aumai nei e le aumai taulelea o le matou nuu, ua fai le faaiuga o le a aveese le fale o Afamasaga auauna sa tu i le matou nuu. Sa fai faamalosi ai. O le tamaloa lea o auauna, sa tau o auauna ona sa auauna ia Siamani ma Peretania ma Niu Sila. A o le taimi lea o Niu Sila, sa auauna ai le tagata lea, na ala ai ona faaigoa o Afamasaga auauna. A o le faaiu lava lea na alu ai, o Saga. Ua le atoa le tauga o le igoa Afamasaga, tulou le suafa leaga tasi ia suli o le faumuiga. Ae ua ou taua le upu lea Saga, ona o la e i lalo o faamaumauga, o Saga auauna. Saga auauna. O le tagata lea o Saga auauna, tulou ou suli ma ou feoi, leaga ua ala ona... Ae o le tagata lea na alu susu ia Niu Sila. Tau ia nai toeaiina, mea toeaiina ia e le faatuiese. Taimi ua amata ona faatuiese le matou toeaiina o Faumuiga tatou. Ina ua faalogo mai, ua tagata valeina Tamasese i Apia. A o la ua tu mai tatou mai Savaii. Tasi lea tamalii na tu malosi mai ia Satupaitea ma Palauli. E oo ia Leisiuao, Fepuleai, o Tagaloa, o Lelaulu, o Papa, o Lilomaiava, o Fauekea, o le Tavui, o le Gasu. Ioe. O le Leavai Seeta, o le Niupulusu, o le Aloalii i Avaai. Nisi nei o tamalii o Palauli ma Satupaitea, sa tutu malosi mai le taimi lea o Faumuiga tatou. Pau foi lea o le nuu ia Samoa na latou fasia le leoleo. O le igoa o le leoleo, O Sergeant Graham. Sergeant Graham. O Sergeant Graham, o le igoa o le leoleo a Niu Sila. Nga alu aku taʻitaʻi aku ia isi leoleo e toatolu, e toatolu ai leoleo na o aku. Na o aku i solofanua. Ioe, na o aku taula le vaa i ngā tai o Satupaitea. Ae o aku solofanua, e o aku ai leoleo e toatolu ia Graham ma isi leoleo. O kula la ia le tafaga mai le tataa i le auala. O mea taunga aku ai. Ae auga le latou savali, e o aku e taumafai e loka ia Faumuina Kako, ma le toeaina e igoa ia Taimatua, ma le tama e igoa ia Vaemaa, a Vaimaa, ma le isi tauleelee e igoa ia Kolose. Tolu la tagata o le matou nuu na aafia i le mea lea. I le 19, i le aso 13 o Iulai 1930. Na tupu ai le mea lea ou te faamatalaina atu. O le mea la na oo i ai faafetauiga a tama ia. E oo atu le aualii ia e fai le latou tafagaga mai le tulou le atunuu. O la e fai le fono a le nuu. La e sao. O aso Gambua, e leai se isi e faataga ona toe savali. Leai se isi e faataga ona toe pisa pe a fai le fono a le nuu. Aso Gambua. Le oo mai le taimi lea o le matou toeaina, Faumuina Kako. Faasa se isi, leai se isi e toe pao. Sao mea uma. O ia e faateia le nuu, le pa o le faga. Ua ka mapingi le maile a, o le maile o la e nofo i tua mai o toeaiina. La e nofo filemu lava le maile. O la e te i faapea o le afe atu le aualii. E ia afe atu tuu solofanua, kulioso i lalo, o atu loa laia lea a faafesagai. Ia leoleo lea o Graham ma lana autau ia toalua leoleo Niu Sila. Lana kulioso i lalo o tama, pa o nei. A mea le kulioso i lalo, faga koe le alii lea o Graham i luga o le solofanua. Faga le maile. Ae faga tonu ai lalo mai o le kia o le fale. O le kia o le fale lea. O le pue kia la e tu ai le fale i luga o le maota o le matou nuu. Mea tau fale ulu. O le malae fono lea o le matou nuu. E afio ai le papa ia Leulupoao. Afio ai Faumuina ma Silafau. Lalakai ai le tamaitai o le aloalii o le taematua o le alo o le Tuiatua. O le aufetalaiga mausiisii ma le mamalu ia te oe Saluitoga. O le a fai le fono o le nuu.